Hello guys, once again, welcome back to my channel. Aro aji bi mangkho hi banai ase. To actually aji last ase ghor bana toh na, moi karne. To aro Monday to aro alag kam jabole ase na, alag ase, program ase. To chalo, aji last video banabo ghor bana la to. To morom pra apni khan ke bi skip nakurina sai dibi. Aro video shuru nohoa age te kun kun subscribe kura nai, subscribe kuri lobi, aro bell icon dabai kena rakhi lobi notification karne next video te. Aro koa nishina apni khan skip nakurina sai dibi koina etu bi janai di ase. Aro kun kun iman support kurina ahi ase, thank you so much family members, support kuri dia karne. Aro enika hi support kuri thakibi koina etu bi janai di ase. To chalo, aji la video yate pra shuru kuri ase. To guys, aji bi enika banai ase. Aji to sob frame khan hi banai ase. Aro ekta post, ekta post aro frame khan hi etu khan. Ekbar pra sob box banai lobo. Etu piche te masala mix kurina sob ke hali hali nai jabo karne na. Easy kam. To guys, aji last thakise ghor bana la tu na. To moi ghor jai ase etia to. Sabi, bacha khan karne mithai kiba kibi loise. Ghor jai ase de. Hello guys, to moi ghor pongchi jaise na. Sabi, kinika halat hoi jaise, kam kuri kuri kina. Sabi na, ghor pongchi jaise etia to. Etia to alag plan ase, ghor nabanabo etia to. To, thank you so much guys. Kiman ta moi ghor bana laga episode 1 to etu etia la tu hoile milai na episode 5 tak hobo. To etu episode 5 tak banai kena hate apni khan sai di kena, apni khan support dikhi kena moi bishi khushi paise. Thank you so much sob manu ke. To moikhan next video te aro log pabo. Content bhal loi kena ahibole moi try kuribo. To sob manu bhal hi thakibi de koina etu bi janai di ase. Aro apni khan kinika support kuri ase, enika hi support kuri thakibi, morom pra napauri kena. Aro ekdin nahoile ekdin to moi koa nishina moikhan la family bi ekdin nahoile ekdin to manu nishina dangor family hoi jabo. Aro apni bi sob manu bhal thakibi Isor la nam pra. God bless you all. Aro next video te log pabo koina janai di ase. So, bye bye.